Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 17 bala 13 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma, dzeur ir-euq aryamq-anr tanqpuq-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 9 yawzaq 20-anr nae 30-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Aqyawf tiqpov taef-aer Yurdav tsawrhaq-euq uqduq tanqnymr kharjav gar le-awr, Yeqsur-aq, Miqyaer-euq Zaqmar pyeuf-eu garkawv dawqmaeq maeq-euq mae. Aqyawf dawqmaeq maeq gar kharya gaq-eu tsawrhaq dawqtawvluf zanqler-awr aer-eu, Tsawrhaq teughaq Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer Yeqsur laer kur-eu ghaq-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq deuq-anr saef-eu khoerghaq maqngeur nga lor. Heugar khawfni, khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-anr nyaef-awr, pirma aqyuif deuq jawrgar sheuqkhof ghae-eu laer aqyawf lar-euq maqngeur-a lor. Aerkhawf, Sawrluv dawqmaeq maeq-eu baoq anr dzaeqlar-awr, Yeqsur-aq, Kali pyeuf-eu garkawv aqyawf sarkir kamq-eu tsaq dui byan duidui-eu mirnae, Daqmaqsaer meuq-anr jawr-eu Yurdav tsawrhaq deuq tiqjeq-iq maqaer nya-a. Ghawqmya nan byanlar-awr, Sawrluv-anr saef-eu gharduq Yurdav tsawrhaq deuq bawqkhoeq-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf khoerlof-aer bawqkhoeq-eu garkawv Sawrluv yasiq-euq mae. Aqyawf-anr saef-eu gharduq uqcif nanghanr maqaer, meuq-eu lanrkhaeq deuq-anr aqyawfmaf lofluf-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq deuq uqcif paw aqyawf-anr khavkar-anr bi ur ir-awr, meuqlanr khoertav nae lafnyir paw aqza za-aer pyaeqka-euq mae. Sawrluv Yeqlursaqlaeq meuq-anr ghof ir-awr, zaqlanr deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer jawr-eu laer ghae-euq mae. Aerkhawf, aqyawf zaqlanr pyeuflar-euq gar aqyawfmaf maqjan-aer, dawqtawvluf aqyawf-anr guv-eu mae. Khoerngae, Baqnaqbar oe-awr, aqyawf-anr ghaqkhaer deuq jawrgar sheuqghae-euq mae. Sawrluv garpaer-anr Sanqpaq Yeqsur-anr aqjox-aer yatanq puq-awr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr aqjox-aer dawq ngaeqcawq naeq-eu garkawv, Baqnaqbar nae aqyawfmaf-anr dzawrnaeq-euq mae. Daqmaqsaer meuq lafkhoer Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov Sawrluv khaqduq ni dawqmaeq maeq-eu garkawv khawf, aqyawf dzawrnaeq-euq mae. Khoerngae jawr, Sawrluv aqyawfmaf naeq-aer yajawr-awr, Yeqlursaqlaeq meuq doeni aqyawfmaf naeq-aer cancan-aer Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov khaqduq ni dawqmaeq maeq-euq mae. Heqlaqsar dawq ngaeq-eu Yurdav tsawrhaq deuq naeq-aer khawf, aqyawf dawq ja ja-awr tsawrpyaer pyaer-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf aqyawf-anr saef-eu laer ghae-eu mae. Jan-eu tsawrhaq deuq garkawv khoer-anr yasiq ngae, Sawrluv-anr Geqsaqlir meuq-anr sheuqghae-awr, Daqsuv meuq-anr bi ghofler-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Tawq lafkhoer ur-eu tsawrhaq deuq guiqlanq shartaf-eu jeq-anr ardanq bae-eu ghaq pyeuf-eu Charles Colson laer kur-eu ghaq, Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr aqyawf yagaq-awr ghovshaw nyani, 40 khof gar mr yaf-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. 2012 khof Erpeqleq bala-anr aqyawf shir ngae, Taqdersaq tiq hmq lafkhoer Nishawr-euq jawf duidui-eu maershuir shuir-eu jeq mr gar cawba naeq-eu Charles Colson 80 khof byanlar-awr shir-euq laer boftaq-euq mae. Jan-eu baqdanae daefpar-euq tsawrhaq tiq ghaq-anr kakhof-eu ghaq-anr aqyawf maqtanqpuq minav-aer, 10 khof dzaeq ngae mr yaf-euq maqtsaq maqdawr-eu mirkhanq sanqpaq tiq ghaq-anr cawba naeq-eu hawr-eu maqmuiq-eu garkawv par kheufdov-awr, aerdoer aernyoeq naeq-eu-aq, zanqler paq-aer ghae-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr, Kali gharduq sarkir kamq-eu ardanq bae ngae, guv-eu hawr-eu maqnoeq shaw-eu ghawqmya jeq lafkhoer, aqcawq aqyawf-anr hageuf naeq-eu mae. Yeqsur-aq, Miqyaer-euq Zaqmar mae laer aqyawf dawqmaeq maeq-eu ardanq bae ngae, tsawrhaq heughaq Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr khar kur-eu tsawrhaq deuq-anr lavcawv yaf-euq khoerghaq maqngeur nga lor. Aqyawf khoerlof-aer parmr-eu laer heugar lar-euq jeq nga laer aer-eu mae. Arnan Yeqlursaqlaeq meuq-anr Pawrluv le-awr, ghaqkhaer deuq-anr tanq dzoer-eu laer laejae ngae, aqyawfmaf aqyawf-anr guv-eu mae. Maeqhu paw le-eu aryamq ghawqmya khof lafkhoer, Pawrluv-aq, aqyawf nae daefdzeur mrdzeur yaf-euq garkawv-anr maqsiq nya-eu maqgeuf ni, garkawv khoer yur-awr, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-eu gharduq sarkir geuf-eu mae. Aqdui khawf, Pawrluv lof-aer durni, dzeurlar ngae-euq aqdui-euq yawlaeq gharduq nuima paer-eu maqloq-a. Maqpyeuf yaf-eu lof-aer lavzaf-eu khawf maqloq-a. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu guiqlanq hawr-eu baoq baqdanae pyeufdzeur zaq-eu deuq-anr iqbax pyaeqjir naeqlaf-awr, nymq-mr aqdui yawdaef daef-eu parlar ghaq-awr, maeqhu paw aqdui gharduq aqyawf nae laeqhmq taq-eu jeq-anr noeqtmq khar za-eu mirnae, aqyawf-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui paq-aer ghae-eu mae. Mqtav ghawqshaq gaq-eu jeq nae beqpar-euq ma. Nawq-euq yawshaef khanqsaer taefmae. Sanqpaq-or, ngamaf-euq nuinoeq byaerdzae-awr, shawr duidui-eu nawq-euq nuinoeq geufma. Yeqsur taef-aer aqdui-euq daefkawv bi parlar nya-eu mae. Miqyaer-or, nawq-anr loq nya, heumir khoertav ngar jawrluf ngae, nawq lafkhoer ngar daef-awr cawnya-eu gharduq, Aqda-or, nawr-eu ngar loq. Yawzanr-or, nawq-anr loq nya, saqyaq mur janrnya-eu ngar tae, nawq-eu tsawrmyanr-anr yawzeu baw tiqhuiq ni, yawmuiq yawsur yawsanr gar lawr. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr tiqghaq taef ma, ngaq-euq nuikhanr shirduq nawr taef ma. Ngaq-euq gar jawr nae nawq-anr gurluf ma. Yeqsur-or, nawq-anr ngar loq. lafkhoer ngar daef-awr cannya-eu gharduq, Aqda-or,